enw I yw Hannah Poltman. Rwy'n therapydd iaith a lleferydd paediatric yma ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taff Morgannwg, sy'n cwmpasu ardaloedd Merthyr, Rhondda, Cynon, Taff a Phen y Bont ar Ogwr. Yn y clip hwn, rydw i'n mynd i ddweud wrthych chi am y gwasanaeth therapi iaith a lleferydd yma yn CTM. Pwy ydyn ni? Beth ydyn ni'n ei wneud? A sut gallwch chi ofyn am help gynnym ni ar gyfer eich plentyn? Rydym yn dîm o tua 40 o staff paediatric sy'n cynnwys therapyddion iaith a lleferydd, hyfforddwydd technegol, cynorthwyydd a staff gweinyddol. Mae'r gwasanaeth therapi iaith a lleferydd yn darparu asesiadau, triniaeth, cefnogaeth a gofal i blant y mae lleferydd, iaith a chyfathrebu neu anawsterau bwydo yn effeithio ar ei bywydau. Rydym yn gweithio gyda'r plant o'i genedigaeth hyd at ddiwedd eu haddysg statudol amser llawn. Rydym yn cefnogi plant all fod ag anawsterau dysgu, anawsterau datblygu iaith, anawsterau penodol wrth gynhyrchu synau, taflod hollt, atal deud ac anawsterau cyfathrebu cymdeithasol. Mae therapyddion iaith a lleferydd yn gweithio'n agos gyda'r rieni, gofalwyr a gyda amrywiaeth o weithwyr proffesiynol eraill, gan gynnwys ymwelwyr iechyd, nyrsys ysgol, nyrsys ysbyty a chymunedol, gweithwyr cymdeithasol, therapyddion galwedigaethol, physiotherapists, dietegwyr ac athrawon. Fel arfer, rydyn ni'n gweld plant mewn clinicau cymunedol, meithrinfa neu yn yr ysgol, ac weithiau yn y cartref. Mae rai babanod a plant yn cael eu gweld yn yr ysbytai. Gall apwyntiadau fod yn un i un neu mewn grŵp. Byddai'n cael eu cyflwyno naill ai wyneb yn wyneb neu ar-lein. Mae'r therapydd iaith a lleferydd fel arfer yn darparu rhaglenni therapi unigol, gan weithio fewn y tîm MDT, cefnogi staff mewn lleoliadau addosgiadol a hyfforddi eraill. Ein nod yw darparu cyngor a chefnogaeth ymarferol i rymuso'r plentyn a neu y bobl o fewn rwydwaith cefnogi'r plentyn i ddatblygu eu sgiliau cyfathrebu ac bwydo ymarferol. Rydym yma i gefnogi teuluoedd pan fydden nhw yn ein hangen ni, a bydd sut rydyn yn gweithio gyda'r teuluoedd yn dibynnu ar eu anghenion unigol. Mwyn cael mynediad at y gwasanaeth therapi iaith a lleferydd i blant, rhaid llenwi ffurflen gais am gymorth a'i anfon i'r gwasanaeth therapi iaith a lleferydd. Mae gennym bolisi atgyfeirio agored, ac rydym yn derbyn atgyfeiriadau gan rieni a gofalwyr yn ogystal â gweithwyr proffesiynol eraill. Ar gyfer plant iau, rydyn ni'n argymell eich bod chi'n trafod eich pryderon am iaith a lleferydd eich plentyn chi gyda'r ymwelydd iechyd. Bydd yr ymwelydd iechyd yn gallu cwblhau cais am help i'r gwasanaeth ar eich rhan chi. Ar gyfer plant oed ysgol, trafodwch eich pryderon gyda athro eich plentyn. Bydd yr ysgol wedyn yn gallu eich cefnogi chi i lenwi ffurflen o ddynol. Unwaith y byddwn ni wedi derbyn y ffurflen, bydd y wybodaeth hon wedyn yn cael ei brysbennu gan therapydd iaith a lleferydd all gysylltu at atgyfeirwyr am rhagor o wybodaeth os oes angen. Byddwn nhw'n rhoi gwybod i chi os yw eich atgyfeiriad wedi'i dderbyn ac os oes unrhyw wybodaeth eraill ei hangen. Byddwn nhw'n cysylltu â chi i ofyn i chi gysylltu â'r gwasanaeth i wneud yr apwyntiad gofynol. Gobeithio bod y wybodaeth hon wedi bod yn defnyddiol i chi.